Serdihu Karani ingpudet aphi ilitum pini kachepate angkung sitame ingpupon ik thupo. Pini labangso ingdeng thomkep Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepate kakawan pon pini kejutsi arni kachepate arni non malomso tangte ingpupon ikpo. Lasi Sanchongtin pen jutang kachepatedun, jutang kachinghon akorte ingpupon sitame non labangso kengdong dang ke kan kachepate lapen son suri kachibung kachepate judet aphi pulo tangte nangli kadokave sitame Serdihu Nahorjai. Non ilitum Rudram Singh sir Nahorjai kevang-etji aphansi nangtum aphan pachini. Chule thappo. Non malomso aphi pen pulo tangte ilitum labangso Serdihu Karani sitame pon ikpo. Labangso Serdihu Karani nangpon sitame ilitum Sangpi Nirmali Ronghangpi ahin pensi pini labangso Serdihu Karani. Serdihu Karani abang ke alanglitum pensi ingpuponpo. Serdihu Karani kachepate angkung sitame ingpupon ikpo. Pini kachepate angkung ingpupon ikpo. Langther angkang VDC chairman Kumar Sangma ahin pensi kachepate angkung ingpupon ikpo. Lasi ilitum non malomso aphi pen ilitum labangso kachepate angkung sitame ingpupon ikpo. Kachepate angkung ingpudet aphi pulo tangte ilitum kachepate ajar si ilitum kachepate. Lasi labangso kachepate ponji lake Rudram Singh sarpo ahongjai along kechengsi kachepate ponji lake Hacha Kekan kachepate. Hacha Kekan kachepate sitame ilitum Rudram Singh sarpo ahongjai along kachepate pon ikpo. Non kengdong dang kekat labangso chepate ajai mek ba pijut pon iklo, alanglitum ta theklonglo, kan kelang me. Kengdong dang kekat kelang abangphu bangpi atum, teran tin pen amethang methang asan chom atum aphan ning kachepatedunji pu kevang abangphu bangpi, sarpi sarpo atum. Sanchongtin pen kevang jutang kachepatedun, jutang.